E un pazzo saluto a tutti ragazzi Oggi un video abbastanza speciale Anche se oggi siamo al 4 giugno 2017 Voi ho 15 anni, oh mio dio sono un bambino di merda Ma voi quando state guardando questo video È il mio fottutissimo compleanno Dopo 15 che c'è? C'è 15,1 No vabbè scherzato sono 16 anni Oh che bello, oh qui per me Oh che grande pazzo dice, oh bella Sì sei più vecchio, oh sì Due anni per tirare, oh, due anni per tirare Oh, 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 due anni per tirare la macchina Oh, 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 sì, sì Ok, quindi di oggi il mio compleanno Voi visto che stai guardando questo video 5, oh mio dio, pazzesco, incredibile 16 anni, vabbè che si fa, 16, che si fa 16 anni 16 anni praticamente si fa Ok, 16 anni se stavi in America Potevi già portare la macchina Ma noi siamo in Italia quindi mancano ancora due anni Quindi la macchina non la posso portare adesso Falco schifo Ma io ho visto che porto lo scooter Posso portare, ragazzi, leggi italiani Posso portare due persone Se il motorino è omologato Solo scooter, senza che i carabinieri dicono niente Basta che ce ne vede il casco Mi posso portare Quindi wow Che figata Che figata pazzesca Wow Tanto non mi porto lo stesso C'era stato uno a 16 anni Mi sembra che ieri che avevo nato Mi ricordo quel giorno Ero Mamma me la porto lì Ragazzi, ero così piccola Come me la ricordo Quando gli infermieri ti hanno preso Mi hanno fatto il mio bagnetto Ah Mi hanno fatto il mio bagnetto E sì No, in realtà Non mi ricordo un cazzo Ma proprio di niente Ma di niente Di niente Di niente Ragazzi Cosa ho fatto in 13 anni Di la mia vita Non ho fatto praticamente Un cazzo Io Ancora non lo so Ma spero che qualcuno Mi fa qualche sorpresa Perché non me l'hanno mai fatto A 13 anni di vita Che qualcuno mi fa la sorpresa Io Ecco Vengo tantissimo Dico Lorenzo non so che non te lo aspettare Sì, già so venuto Basta So venuto Quindi oggi io Avrei un po' di responsabilità In più Io tu di responsabilità Non ne ho in niente D'accordo Quindi Io Vengo sempre un bambino dentro Cioè Per me Io non voglio crescere E comunque Diciamo che Già ragiondo da un 50enne Bolgionissimo caffè Quindi Cioè Non è che So pazzo Lo so Ma non è che so stupido Ehi ma tu sei pazzo Vuoi della vita Reale No Cioè Sì Ma Quindi A favore Grazie a tutti i miei coi Già so che su Facebook Mi state facendo video video Perché È sempre così L'anno scorso fa Che mi hanno fatto tipo 500 persone Solo su Facebook Io vi ringrazio Sarete tantissimi messaggi Come sempre Che fanno tutti quanti Sti cazzi Dei tanti Insomma Quelli là E dicevano tipo 50 E dicono Siamo stati tantissimi Mi hanno fatto il tempo Mi hanno fatto tutti quanti E vado a prendere le opi Faccio un posto Vi sa cazzo Grazie a tutti Il giorno dopo Si fanno Ogni messaggio Per me è importante Quindi si fanno A tutti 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 quanti 16 anni È un traguardo Realmente Diciamo Wow Io quando ero piccolo Dicevo Minchia Zì Quello c'ha 16 anni Cazzo Un giorno diventavo come lui E sono diventato come lui Molto meglio 16 anni Sei pazzo C'ha 16 anni Venga Ma che cazzo Di mondo viviamo Sono proprio Sono proprio Per dirvi Cazzo Oggi faccio il comprando Voi no Io sono andato Sì Sto agendo il mio compilando E voi anche Ma non mi importa Perché oggi è il mio compilando E quindi Si festeggia Non capite I due pisanzi Perché Non capite I due pisanzi Perché Perché Siete proprio Maliziosi Perversi C'è questa generazione Che pensa solo Ai soldi Già Mi immagino Verge So Parco schifo Che dirvi Mi godo questo giorno speciale Che almeno Una gioia Tutto l'anno Penso che non la merito C'è lo spremio Anche se io sto Accendendo l'attenzione Tutto l'anno Perché Oh Per un web Oh Per un atto youtube Io faccio qualche cazzata O qualcosa Io sto sempre Accendendo l'attenzione Quindi Per me il completanno È una cosa in fio Perché Comunque Sono pazzo Sono pazzo un casino In 16 anni Alla fine Ho Giato la playstation Giato a palloni Faccio la youtube Ma io dico sì C'è una figa Infatti ragazzi Io meglio di questo Potevo chiedere C'ho dei nemici Che vogliono bene Ti voglio venerlo Mi fa migliorare bene Questa è un volto Nella vita Alla fine Dai Niente Io la pezzo Io la pezzo Io la pezzo Io sono stato regalo Da quando sono nato Pure prima Che nasce Io sono stato regalo Io mi fai Sto cazzo regalo Dalla Champions League Non è perché Ci devi fare sempre Sforzare tutta l'Italia Che perde la Champions E io Ma questa è la tua Vincere Caspita Non è gioco Nel secondo tempo Non mi fai Incazzare io E basta Fammi chiudere questo video E niente ragazzi Ragazzi Mi sono tutti Un pazzo Che stai dicendo Stai più pazzo Stai più pazzo Mamma mia Come sto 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 Sto